Salom, mejuah-juah man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus. Salam sehat man banta kerina. Janah enggo ka seh paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, anem gia kondisinta bas kondisi khusus denga, maka secara khusus ka kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Sisikapken dage Pustaka Si Badianta, ende-endenta, bage pe bimbingenta. Janah i bas penaken perpulungen jabu-jabunta enda, mari dage ras kita rende bas ende-endenta nomor 243, 243 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Siraskenlah sipuji kerina, Tuhanta ras kiniulinna, kundul i kursi kiniraja. Ku je ukurta mensipang, i jem kepeken erta e, si nama kesangapen e, i jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Ia kal nge pengulunta, si bujur saja ban gurunta, e kita ginemgemnam kaka, si arus ngikut pe tetap. Enggo ipesaina dalin e, ku Surga kita la dage. Enggo ipesaina dalin e, ku Surga kita la dage. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh ka kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sabap lias ras perkuah ateNdu tetap sikerajangen kami i bas erbage-bage kecibal kegeluhen pe. Terlebih, Tuhan, anem gia la begi si enggo-enggona banci kami erperpulungen jabu-jabu jumpa ras debanna ras teman-teman kami kerina. Tapi pedauh-dauh gia daging kula kami, sada kap ukur kami ras ketedehen ate kami, Bapa, guna ndatken kebenaren kataNdu. Bapa, ioge kami me kataNdu i bas Pustaka Si Badia, ras icubaken kami ndatken kebenarenna ras renungen kami. KesahNdu Si Badia nampati kami, gelah banci idatken kami, ipakeken kami, terlebih bas paksa-paksa kegeluhen si ntersi kami genduari enda pe. Mari pedauh Kam perukuren si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami, Kamlah si ngerana man kami, Bapa, sabap kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu e. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, e me i bas kitab Mazmur. Mazmur bindu 92 ayat 1 seh 5. Mazmur 92 ayat 1 seh 5, mari sinen Pustaka Si Badianta, ras kita ngogesa, judul perikop Ende-enden Pujin, bage ndai suratken. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam. O Dibata si meganjangna, meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi dingen pertetapNdu tupung berngi. Janah engkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi. Sabap perbahanenNdu kap si pegedangken ukurku. Erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Enda me katanta ndai. Rende meritaken keleng ate Dibata. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat man banta, senina surang, saudara-saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Hari ini kita pasti banyak bersenandung karena kondisi kita sedang berada banyak di rumah. Kita nggak tahu apa yang kita senandungkan, kai si endeken i bas paksa genduari enda. Ya, mberaulah tangis teriluh lalap, ma bage kin enda, ende-endenta, tangis teriluh kelaku, dan seterusnya, gitu kira-kira. Engkai? Sebab tentu rende pe sada bentuk cara ungkapen, mengungkapkan diri. Terlebih paksa-paksa jenuh bagenda, di sini kita je, banci erbansa pedasna meningkat kejenuhenta, bosan kita. Tapi tah kai-kai gia silakoken sambil bersenandung, tentu nai banci erpenahan kita, ras tetap mereken semangat man banta. Ya, kira-kira. Engkai e, secara umum lebe pemasmur si berbentuk ende-enden pujin, encidahken kepeken sada lebe sope isina, tapi secara umum kepeken arah rende e, banci kita curhat. Curhat, ge kira-kira, ge kin enda. Arah ende-endenta curhat kita, maka banci tali si nguda-nguda anak perananta rumah, tengeti, begi-begiken kai ende-endenna rusur, ide sedang curhat, arah ende-enden. Selain mungkin ada lagi pop satu-satu lagu, itu tren semua, banci kerina ngendekensa. Tapi di selain lagu-lagu si bage, metenget suara ende-enden, megi ende-endenna. Nah, sitik-sitik sidat nge, kai gua genduari kecibal pusuhna, sangana si ngenan ras temanna, tah sangana rubat, tah sangana kai kondisina, bage nge situhuna. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kita pe bage nge, maka, ya, dikurang-kurang ingan curhat, terlebih paksa genduari enda, la lit teman cakap-cakap. Oke, curhatlah dengan menyanyikan nyanyian, oke, kira-kira ende-endenta. Saja penungkunenta, ende-enden kai si pas, terpulang kari man banta, kenca si orati kebenaran kata Dibata. Yang pasti, pemasmur dalam perikop kita ini adalah, melalui lagu pujian nyanyiannya, dia mengungkapkan pengalaman hidup bersama Tuhan. Nggeluh i bas lias ras perkuah ate teruh gemgemen Dibata, em si turikenna dalam bentuk. Nah, anem gia ende-enden enda biasa ipake enda dalam memasuki jam-jam memasuki hari Sabat. Maka ende-enden tupung wari Sabat nina ndai senina surang yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, em si ilakokenna. Jadi pengalaman na erdibata, uga ia hidup di wilayahnya. Engkai maka kusingetken enda? Di kita kalak Karo ga bagi ende-endenta ndai, jadi sola dodo, mi palala, lah sidemenna kerinana, nada-nada pentatonik, banci jumpa mis ras cupingta bagi ende-endenta ndai 243 ndai, magi kin enda. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Ende-enden si bage mis akrab. Engkai e, sebab nada-nada seperti itu sering kita dengar dan kita tinggal di wilayahnya sedemikian rupa, semaka nada-nada pentatonik si bagenda mis kena man banta. Ya, bage ka e. Sora sarune ntah, kalak kita lo kena sedap, tapi deba di kalak Karo kita enggo wei gini kan, begi sora sarune saja, tapi sora gendang, ih, lagungku ah ate, kutangku, kutanta misi inget. Begitu kira-kira, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perikopta enda pe bage me, uga pemasmur enda tinggal di wilayahnya, di wilayah kerajaannya, umat pilihan Tuhan, di wilayah yang Tuhan sediakan mereka menghidupinya, wilayah ningku e, la saja geografis, tapi geografis pe, tapi pe wilayah si lebih mendasar di situ adalah wilayah di mana kuasa kemuliaan Dibata sering dinyatakan bas kegeluhen kalak enda, je nanamina, kayak kira-kira, oke, kin enda. Janah la e saja ngenca, tapi Enda ibaba ku bas rumah pertoton. Jadi rumah pertoton ingan curhat nuriken pengalaman nggeluh di wilayahnya tadi, seh maka ndarat kata-kata enda. Gitu kira-kira. Jadi kata-katana enda mari sitengeti, sidat kari pesan i jenari bage kin. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Hal memuliakan nama Tuhan itu, hal memuji itu pun sudah suatu bentuk kesukacitaan. E maka si inget, kuga kalak pemimpin-pemimpin biduan, ibarat pertoton, Mazmur-Mazmur Asap misalnya, Mazmur-Mazmur Asap misalnya, paksa i pembuangen, dah, bagaimana hati mereka menangis luar biasa ketika kerinduan menyanyikan lagu pujian itu, memimpin kor, memimpin nyanyian di baitnya Allah, tapi hari ini mereka terbatas di negeri tempat mereka dibuang. Saudaraku yang kekasih oleh Yesus, hati mereka menangis teriris. Ban lang e nggambarken sandai. E maka bolehnya menaikkan pujian itu, e pe banci sada kiniulin, sada kemegahan. E maka pesan je si tangkap adalah menyanyilah. Selagi hari ini boleh kita menyanyi, pujilah Tuhan. Selagi hari ini kita boleh muji Tuhan. Enda erlajar kita bas kondisi enda. Mungkin sedekah enda ku gereja enggo siakap biasa-biasa, ku rumah pertoton tiap minggu bage enggo siakap rutinitas. Rende rumah pertotonna mungkin raduken temanta si nterem e, banci jadi lanai sitangkap kiniulinna. Metenget kita ja salahna ban song leader, ja salahna teks bas slide-ta. Mon mau nari dahinta je lanai tergejap age kin enda. Tapi biarlah ini pembelajaran man banta. Kundari banci jadi enggo turah, ih, meriah kepe raduken perpulungen rende ndai. Maka selagi kita diberi kesempatan untuk bernyanyi, memuji Tuhan, pemazmur ndai ngatakensa, itu pun suatu kebahagiaan luar biasa. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Janah alamat ende-enden e pe, e me o Dibata si meganjangna. Jadi, adi kita ngende ende-enden pop Karo misalna, kam lit alamatna, kam si kita, kam si diberu, kai merga perpulungen, kiam-kiam ku je kin kari ia, Mama Ginting, Mama Karo, Mama Tigan. Kenapa ya? Ke situ kin muaranya. Tapi secara bangsa Dibata, kepeken alamat pujian itu adalah, "O Kam Dibata si meganjangna." Kam Dibata si meganjangna. Muji perbidangken gelarna. Janah bukan hal memuji itu juga, tapi mengapa enak memuji Tuhan? Karena memang pengalaman menikmati, kerna keleng atendu erpagi-pagi dingen pertetapna tupung berngi. Dia melihat kebesaran Allah dalam perbuatan-perbuatannya. Gak lupa dengan bagaimana Tuhan menciptakan, mengatur alam ini siang dan malam, dan semua yang ada di dalamnya. Kiniulin-kiniulin kira memicu dia menaikkan pujian, menyatakan kebesaran Allah. Muji perbidangken gelar Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah pakena potensinya asa banci si beluh ergitar, ergitar ia. Pemasmur jenda, "Kukuit gitar si 10 tinali," nina, "rikut gambus ras kulcapi," nina. Em ilakokenna, janahna rende, janahna rende alu sorana ka pe si luar biasa. Kenapa ini? Ayat 5 njawabsa, "Sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku. Erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah." Pengapa ini? Karena karyanya Allah dalam hidupnya. Lias ras perkuah ate Dibata, kuasa Dibata si nemani, em si banca nangkih pujin man Dibata, alu make kai banci ipakena guna mpermuliaken Dibata. Senina sura, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, prinsip-prinsipnya yang poin-poin yang bisa kita angkat dalam hal bernyanyi ini adalah ketika kita tahu bahwa alamat nyanyian pujian kita adalah Allah yang Maha Tinggi, Maha Besar, Allah yang Maha Kasih, dan Allah yang menciptakan langit dan bumi dan semua kebaikannya. Maka meriah siakap ngendeken ende-enden pujin man bana. Ras ngidah tinepana berjalan sedemikian rupa pe ertambah-tambah ukurta guna mpermuliaken Ia, mpeganjangken Ia. Di bahasa Karona, "Pak jakilah pe pengalas si nipasa enda merende bagenda ulina," katanya, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tetapi hari ini kita melalui pujian yang disampaikan oleh pemazmur ini tentang kebesaran Allah dalam ciptaan-Nya dan dalam hakikat diri-Nya, Maha Kasih, Maha Penyayang, setia, Maha Murah Hati, dan seterusnya. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Maka, dia pakai potensi dirinya untuk menaikkan pujian itu dengan beralasan karena perbanndu kap. Perbahanenndu kap si pegedangken ukurku. Allah yang memberikan hidup, Allah yang memberikan semangat, Allah yang, em ndai si kusingetken ndai i bas istilah, di wilayahnya, di koridornya kemuliaan Allah dia hidup. Senina surang i bas kekelengen Tuhan. E maka naik pujian enda. E maka erpalasken si e kentisik kita banci koreksi diri, kai si lakoken kita, katakanlah lebe nian-nian jemaatta, rumah pertoton misalna. Ya, totonta pedas kari pulih gelah banci kata bas si gelgel ke rumah pertoton. Apakah pujian itu memang karena mengingat kebesaran Allah dan ciptaan-Nya? Seh maka pul kin hatinta, sada kiniulin, seh maka adi la kabo suruh la ka kita setengah sora. Adi setengah sora merana denga, setengah hati si beratna. Setengah hati kita menaikkan pujian kepada Tuhan. Lang adi setengah sora kadang-kadang memang begitu pula baru ternikmati isi nyanyian itu untuk dinaikkan kepada Allah yang kita puji, yang kita sembah itu, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Ya. Perlu si koreksi. Berikutna, apakah kita masih konsisten dengan ini mengalamatnya kepada Allah, sehingga yang kurang kita perbaiki demi kebaikan untuk naikkan puji Allah. Labo sedekahen kita si pandang-pandangen i rumah pertoton. Jadi, bukan tampilannya supaya berkenan di hati kita. Enda pe perlu usur si kaji untuk mendalam. Nah, sekali lagi, pujian syukur itu memuliakan Allah sebagai alamatnya. Maka, iya, labo ukurta man pejangjangen. Aku bagenda kuakap, ende-enden e maka pas. Bukan kuakap, akap Dibata, tapi adi pas kari si ban man Dibata, tek kita maka e pe kari jadi pas man banta. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi enggak terbalik. Enggak terbalik. Iena lam ende-enden, la kuakap sedap pe. Ya, kira-kira kalimat sederhananya yang kadang-kadang artinya terjebak kita bahwa justru bagi ukurta ateta, anang dia memang kadang-kadang kondisi ini ya boleh juga ditoleransi dalam arti enggak sejalan dalam kondisi hatinya untuk disampaikan kepada Tuhan. Ya, paksana lit perbeben i je, ban ende-enden si nadana meriah-meriah misalna. Paksa genduari enda, kam aku, dari segi kebersamanta sebagai manusia tinepa Dibata dikuitken perbebenta, rendelah, beritaken keleng ate Dibata ningen kondisinta COVID-19, banci jadi lit sitik tantangen. Maka ban ende-enden meriah, tala pas lah, banci kang, justru e peturah semangat. Tapi si penting, enda si perlu sitangkap, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, bagaimana pe musiknya bukan berkenan kepada kita, tapi berkenan kepada Allah, supaya bagaimana nyanyian itu. Janah prinsipta, bagi ndai enda Mazmur tupung wari Sabat enda, yang bernyanyi itu adalah jemaatnya Tuhan. Ya, maka labo song leader. Song leaderta bas gerejanta misalnya. Jadi, maka ula e saja lah menjadi soroten matanta si pandang ia, ras seterusna bage kin. Song leader sifatna adalah justru mbabai kita rende. Kita nge si rende e. Saja gelah payo pengendeken babaina e. Maka adi enggo pas si ban, song leader perlu kurangina sorana, sebab nyanyian kita adalah nyanyian jemaat, jemaat yang bernyanyi, kecuali kalau, ya, saya mau mempersembahkan lagu pujian kepada Tuhan dengan vokal solo, ia me si rende. Tapi nyanyian-nyanyian jemaat di ibadah kita adalah ibadah. Maka kita la pakai singer. Tapi song leader memimpin, leader memimpin kita ngendeken ende-enden. Adi enggo pas, kurangina sorana, maka adi kita i Simpang Marindal enggo luar biasa pe, enggo rembang di belakang ingan song leaderta, udah pas itu, bukan di depan, so maka mendominasi, justru sorana ngenca begi pe. Labo bage, engkai jemaat yang bernyanyi. Banyak hal yang bisa kita koreksi. subung ras e. Saja si penting e me gelah si inget maka alamat ende-endenta e me Dibata. Engkai maka sipuji sembah Ia? Sebab Ia me si meganjang, Ia me si nepa langit ras doni, si ngaturken perdalinen tinempana. Janah labo e ngenca, Ia me ngelakoken perbahanenna guna kiniulinta. Tep-tep warina pe, tadi menciptakan langit dan bumi, ya kan, cerita penciptaan itu, mengatur perjalanan alam itu sudah cerita umum itu. Tapi pe berkarya i bas geluhta bagi pemasmur nai, berkarya dalam hidupnya, em si endeken. Janah kepeken, adi endeken rusur, endeken ende-enden pujin e, kita semakin disegarkan dengan ingatan persekutuan kita dengan Allah. Bage kira-kira, bage kin enda. Adi usur si endeken e man Dibata, menyegarkan diri kita. Maka bagi si inget, bersenandunglah. Saja adi banci senandungta e pe, senandung ngingetken perkuah ate Dibata, gelah e menyamangi kita bas kondisi si genduari enda. Jadi tetap merendeken, ngendeken, meritaken perbahanen Dibata, meritaken kebesarannya, menceritakan kasih, menceritakan kesetiaannya, menceritakan bahwa Dia adalah sumber pengharapan yang tidak membuat kita kecewa. Maka uga pe kondisinta, tek kita man Dibata si nikapken geluhta, e maka simpan agi puji-pujinta. Nah, saudara yang kekasih dalam Yesus, dengan bernyanyi ini, sekali lagi kita sudah dalam bentuk curhat. Curhat siampaiken man Dibata, si persembahken pujian ndai Ia, adi sipuji Ia, si inget man banta. Jadi curhatta lepas. Jadi adi kalak si rusur rende, ape ka ende-enden, ende-enden pujin pemuliaken Dibata, teridah nge bas ayona aturen bagelah. Ende-enden pe ende-enden yang menyedihkan rusur katawari paksa pe, janah iluh ka nge mambur, tapi dan fokus di situ kadang-kadang adalah menyanyi itu mempusatkan dia pada nyanyian itu adalah dirinya, semakin ende-enden pe tarikna ende-enden kesedihannya. Ya. Bunga Rampai misalnya, bicara ue nindu marenda katanya, padahal istrinya sudah ada di situ, saudara yang kekasih dalam Yesus. Padahal ndai tadi nyanyian Bunga Rampai itu di pengermetkenna ceritanya adalah nyanyian yang diungkapkan kepada seorang kekasih yang sudah meninggal, belum sempat menikah, maka bunga rampai taruhken ku kuburenna. Tapi banci kang jadi ende-endenta siban, semaka peristiwa menyedihkan itu yang kita tidak alami justru menjadi kesedihanta jadina. Jadi, adi soal cinta lagu saja ngenca, ya oke-oke sajalah untuk mengasah lagu ini dan seterusnya, nggak apa-apa. Tapi alu rusur kita muji perbinkelin Dibata, sura-sura kita disegarkan, ras ngingetken kita ada Allahku bage pe, ras paksa mejile pencibalkenta ende-enden e, teridah kita mehamat man Dibata, erkemalangen man baNa, janah kalak si erkemalangen man Dibata, sangap, e maka sangap kita rende muji Tuhan, i bas ngendesken pujianta, mempersembahkan semua potensinta, kebeluhenta ndai, guna mpeganjangken Dibata, perulihenna situhuna man banta nge mulihi. Nah, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka sekali nari siingetken kami, kondisi si bagenda pe ula uraki ukurta, ersurak-surak muji perbinkelin Dibata, sambil beraktivitas dalam ruang gerak terbatas ini, bersenandung. Nah, jadi, gak kena tangkas ia guna kemulian Dibata. Nang udah bersenandung, nah, lang lit kang bersenandung jelma nyindir-nyindir ka nge senandungna misalna, ya, tentu la pudah keriahen, ya. Jadi, silakoken kita enda. Jadi, kepeken ini, nyanyian-nyanyian Mazmur ini adalah ungkapannya sehingga hari ini kita terinspirasi oleh pengalaman iman mereka. Pengalaman iman mereka. Ya, maka luar biasa situhuna kepeken maka arah kita curhat, sambil kita curhat man Dibata, tangkas iman pengharapenta, banci membagikan ora positif ku kaus kemuhenta pe. Ku kaus kemuhenta pe banci berekensa. Maka di kondisi nyanyian kita sedemikian rupa dipersiapkan secara luar biasa, tentuna tangkas kal perulihenna turah semangat man banta. Ras ngingetken Dibata si nggening kita katawari paksa pe. Dibata si pegegeh kita, ras pengasup kita tetap ngendeken ende-enden nuriken kerna Dibata si mbah kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, arah kataNdu kami persingeti, gelah metedeh tetap ersurak-surak, rende, muji pebenken gelarNdu, alu make potensi kami, tah alat-alat, instrumen si banci pakeken kami. Bapa si ni Surga, arah e kami ipilimbarui rusur i bas penginget penggejapen kerna kuasa kekelengen kesetianNdu i bas geluh enda. Janah arah e pe erbahanca turah semangat kami, ras alu e pe kami banci nungtungken isi pusuh kami ku adep-adepenNdu. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ngelakoken enda bagi si ngena ateNdu saja, bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, bagi semalna, siendesken ka dage persembahenta man Tuhan, iherta rende i bas endenta nomor 471. 471 ende-endenta. Maka ukurku ras ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap i bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, bageken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Ibereken kesempaten man banca ntisik guna nehken pertoton jabunta secara khusus, iuputi kami kari alu pertoton persembahan ras syafatta secara umum. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ersurak-surak pusuh kami katori paksa pe, Bapa. Nginget belinna kuasa kekelengen kesetianNdu si jurun Kam man kami. I bas paksa-paksa si kukapana pe, termasuk paksa lit perbeben kami genduari enda sehubungen virus corona. Janah malem ate kami, lit denga kesempaten man kami banci ngendeken ende-enden pujin katori paksa pe ku Kam. Bapa si ni Surga, terpuji kami bas si e. Janah erusurna kami muji pebenken gelarNdu surak-surak. Reh usurna kami persingeti kerna Kam Dibata si erkeleng ate man kami. Si peturah kami semangat nggeluh erkiniteken erpengarapen katori paksa pe. E maka palasken si e Bapa, paksa enda pe meriah denga ukur kami nehken persembahen. Idur pemereNdu nari nge kap Bapa jadi kiniulin gerejaNdu nehi pendiloNdu. Erpengendes kami ku Kam, kerna perdalinen geluh jabu kami enda. Ku bas tan keleng ateNdu gelah tetap banci saksi Kam Dibata si meganjang mulia, dem kekelengen setia erkuasa. Bapa si ni Surga, bereken kepentaren kami menyikapi kondisi khusus kami enda. Gelah semangat kami sada jabu, pentar kami njaga kiniulin kegeluhen si ibereken Kam man kami, janah disiplin kami ndalanken anjuren-anjuren pemerintah kami. Seh maka i bas kesepakaten bersama ras disiplin enda, pedas perbeben kami enda iujungi. Jenari ajari kami tetap, Bapa, beraktivitas ikutken si ngena atendu saja. Janah kondisi enda tentu lit imbas ku bas geluh kami. Mungkin sada-sada paksa enggo turah kejenuhen, dananken ibatasi ruang gerak kami. Sisi si deban mungkin raduken teman-teman kami enggo terimbas ku bas perekonomian. Tapi Bapa, endesken kami ku bas tandu, tek kami di Kam jayamsa, jenari Kam ka mereken kepentaren ras kengasupen man kami mengkelola pemerendu ras tetap beraktivitas rikutken bancina lakoken kami. Kesaksin pemas enda, Kam nge si erbahansa malem ate katawari pas pe. Sebab Kam nge ulu pasu-pasu. Endesken kami jabu kami ku bas tandu saja. Jenari Bapa, totoken kami perdalan gerejandu i bas kondisi bage rupana, gelah banci pulih bagi si enggo-enggona. Jenari kari banci kami ersurak-surak ras-ras muji pulin gelarNdu arah kebaktin-kebaktin si lakoken kami. Janah renungen kami enda pingetken kami gelah tambah semangat kami, alu payo mehuli benar mejile, ersurak-surak muji pulin gelarNdu arah ende-enden pujin kami. Ipersiapken kami sedemikian rupa diri kami, seh maka banci persembahken kami pujin rikutken si ngena atendu saja. Bapa si ni Surga, tetap kami ertoto pe kerna pergumulen kami paksa genduari enda. Pasu-pasu Kam asa kerina kebijaken si lakoken kami ras-ras, gelah banci ipengadi penularen virus covid enda ngadi perbeben kami. Pasu-pasu Kam kalak si menangani secara tanggung jawab sosial arah pendahinna pe, orang-orang medis, bage pe i tengah-tengah masyarakat, pemerintah kami. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tandu, bereken semangat, bereken kejuah-juahen. Jenari tentu metedeh ate kami jumpa tambar si banci pedas pepalemken ras pedas banci distribusiken man bebutuhkensa. Jumpa vaksin si banci megegeh daging kula kami ngelawan virus covid-19 enda. Jenari Bapa, totoken kami pe i bas imbas kebijaken enda mungkin terganggu perekonomian jelma si nterem. Tapi tedeh kal ate kami, Bapa, ula jadi kejadin-kejadin si nambahi kecedan. E maka pedauh Kam perukur-perukur kalak si atena memanfaatken kondisi enda guna mementingken, mengutamaken dirina saja. Tapi menghadapi kondisi enda, ras kami setatang-tatangen, sikeleng-kelengen. Jenari Bapa, sekali paksana keke kami kerinana, subuk secara perekonomian, bage pe kesehatan kami ras kerina tersangkut bas kegeluhen kami. Pemerintah kami endesken kami ku bas tandu. Bage Bapa, endesken kami ku adep-adepenNdu kerina dampar kegeluhen kami, ku Kam saja kami erpengendes. Enda pingko-pingko kami raduken persembahen kami, sehken kami ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami ertoto, nintalah ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta kerina, pejejenta enggo banci ka erkedungen, Dibata si masu-masu kita kerina, semangat tetap, ndekelah ende-enden pujin man banta, salam sehat man banta kerina. Amin.